"Tazayyana al-qaumu bil akhirati wa tajammalu lid dunya, fannaru ma'wahum." Allah. Nalèkana ahiyas pasèra kaum bil akhirati kalabân hiyasanna ahlul akhirah. Wa tajammalu lid dunya, bân theng-maghântheng pasèra ka'dissa' kaum lid dunya karna dhunnya. Theng-maghântheng bân ayas-hiyas akantè pakaianna orèng ahlul akhirah, tapè sè èkakarep terro pèssè, terro dhunnya, fannaru ma'wahum. Maka dhinèng naraka panèka kennengngan abâlina jârèya èngghi kaum. Karna termasuk thalabud dunya biddin, nyoprè dhunnya kalabân nyambi-nyambi aghâma. Ka'dinto manabi bânnè ahluddin, lakar la orèngnga ta' andi' èlmo, bânnè. Mon orèng andi' èlmo, orèng alèm. Ulama dhâbu, orèng ulama sè terkenal ka'dinto orèng alèm, lebbi bhâghus rèya aberri' conto kabhâghusân daripada orèng ka'dinto ta' rèya, ta' aberri' conto kabhâghusân. La torot makè rèya, soalla bhâkal nyambiyâ orèng laèn kaangghuy tanoro'. Iyâ, bâdâ ghânjhârânna, ajiyâ urusanna bâ'na bân Allah. Arapa mè' ènilaiaghi bhâghus, polana nyambiyâ orèng. Urusanna kakè bân Allah, terserah. Otabâ dâ' budi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètarèma ta' ètarèma, terserah. Tapè pagghun lebbi bhâghus. Rèya la rèya, sè pentèng ko' aberri' conto bhâghus, umpamana. Iyâ, bhâghus kalè. Ango'an rèya aberri' conto bhâghus. Manabi orèng ka'dinto bânnè ahlul ilmi, bânnè laisu ala manhajihim, ca'èpon neng ka'dinto, termasuk bânnè orèng-orèng sè koordinir kalabân aghâma, ka'dinto anepo orèng. Nah, nèka anepo orèng, theng-maghântheng kalabân urusan tazayyanu bi ahlil akhirah,